Мускав, Чулхула, Хусан М-12 хӑвӑртлӑхлӑ автоҫула тӑвасси туллин пурнӑҫланса пырать. Ӑна 2024 ҫулта хута яма палӑртаҫҫӗ. Вӑл пилӗк региона пӗрлештерет. Ӗҫ кал-кал пытӑр тесе ҫула тӑхӑр лаптӑка пайласа тӑваҫҫӗ. Улттӑмӗш лаптӑкӗ Чулхула облаҫӗпе Чӑваш Республикине ҫыхӑнтарать. Вӑл 133 ҫухрӑм. Икӗ региона Сор урлӑ кӗпер пӗрлештермелле. 926 метр тӑршшӗ каҫӑна вырнаҫтарма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Улттӑмӗш лаптӑк чи вӑрӑммисен шутне кӗрет. Кунта 133 ҫухрӑм ҫул сармалла. Вӗсенчен 85 ҫухрӑмӗ Чӑваш Енре. Паянхи куна 30 ҫухрӑмне сарнӑ ӗнтӗ. Ыттине кӑҫал вӗҫлеме тӗллевленӗ. Асфальта Ҫӗмӗрлерен турттараҫҫӗ. Кунта икӗ завод ӗҫлет. Сехетре 160 тонна асфальт кӑлараҫҫӗ. Ҫӗмӗрлерех кӗпер каштисене хатӗрлеҫҫӗ. Улттӑмӗш лаптӑкра 47 каҫӑ тумалла. Вӗсенчен 27-шӗ Чӑваш Республикинче. Ҫак шутра Сӑр кӗперӗ те. 30 метр ҫӳллӗш юпасене лартса пӗтернӗ. Кӗпере ҫитес ҫул авӑн уйӑхӗнче туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Комсомольски. М-12 ҫул Чӑваш Енре ҫак районсем урлӑ выртать. Республикӑра ҫул ытларах вӑрман витӗр иртет. Йӗпреҫ районӗнче ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене те усӑ курӗҫ. Ӗҫсем кунта хӗрӳ пыраҫҫӗ. Паянхи куна 85% инженернӑй коммуникацие пирӗн строить туса пӗтернӗ. 15 проценчӗ ку август уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ инженернӑй коммуникацисем пуҫламалла. Паянхи куна тасатмалли сооруженисем тума та пуҫланӑ ҫӗнӗлле. Вӗсем пирӗн этапра 63 штук. Чӑваш территорийӗнче 2 000 ҫурӑ ҫын вӑй хурать. Ҫав хушӑра ултҫӗр майлӑ дорожный техника ӗҫлет. 133 ҫухрӑм ҫула тунӑ ҫӗртре 3 500 ҫын тӑрӑшать, 1 пин ытла техника ӗҫлет. М-12 ҫула хута ярсан Мускавран Хусана 6 сехетре ҫитме пулӗ. М-7 ҫул та самаях пушанӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Михаил Солин.